Ҫитес вӑхӑтра ачасем хӑш шкулта вӗренни тумсем тӑрӑх паллӑ пулӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарта шкул ярмӑркки уҫӑлчӗ. Мӗн кирлине халӗ пӗр вырӑнтах туянма пулать. Тӗп хулара пурӑнакансем те, Шупашкар хӑнисем те кун пек ярмӑркка уҫӑласса тахҫантанпах кӗтнӗ. Шкул форми, атӑ-пушмак, спорт тумӗ халӗ пӗтӗмпех пӗр вырӑнта туянма пулать-ҫке. Малтанах республикӑри ҫӗвӗ фабрикисем кӑҫалхи тумсемпе паллаштарчӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисем хамӑр тӑрӑхра туса кӑларакан таварсем пахалӑхӗпе те, илемӗпе те аякран кӳрсе килнинчен пӗрре те кая маррине палӑртрӗҫ. Халь пӑхсан питӗ пысӑк качество, хитре костюмсем, жакетсем, сорочкӑсем. Пурне те школьная форма шкула хатӗрленме пӗр ҫӗтре ҫакӑнта япаласем туянма май пур. Пӗтӗмпе Шупашкарти суту-илӳ центрӗнче сакӑр ҫӗвӗ фабрики хӑйӗн таварне кӑтартнӑ. Аренда тӳлевӗ пӗчӗк пулнӑран шкул тумне самай йӳнӗ хакпа туянма пулать. Ярмӑркка хальлӗхе авӑн уйӑхӗччен ӗҫлӗ. Малашне ӑна ҫулталӑк тӑршшӗпех тавар сӗнмелле тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.